Pengumpulan Al-Quran pada zaman Rasulullah SAW. Allah telah menurunkan Al-Quran kepada manusia sebagai panduan hidup di zaman akhir hinggalah ke hari kiamat. Al-Quran ini diturunkan melalui perantara malaikat Jibril kepada Rasulullah SAW sebagai utusan Allah kepada umat manusia dalam menyampaikan ajaran dan hukum-hukumnya. Rasulullah telah menyempurnakan tugasnya sebagai penyampai risalah Allah dengan mengajarkan Al-Quran kepada sahabat Rasul dan mewariskan mereka dengan Al-Quran itu dalam dada dan amalan mereka. Para sahabat pula meneruskan tugas ini dengan mengajarkan Al-Quran kepada para tabi'in selepas mereka, kemudian mewariskan Al-Quran kepada kita dalam bentuk tulisan untuk menjaga Al-Quran itu dari terus luput dari dada umat Islam. Walaupun Al-Quran itu telah disusun dalam bentuk tulisan oleh Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu, beliau tidak mengabaikan sunnah penyampaian Al-Quran yang mestilah diwarisi terus dari mulut ke mulut. Dalam menjaga kesahihan bacaan Al-Quran, mushaf Al-Quran yang ditulis tangan pada permulaan Islam telah dikirimkan bersama guru-guru untuk mengajarkan bacaannya ke negeri-negeri umat Islam pada masa itu. Begitulah perkembangan penyampaian Al-Quran yang diwarisi dari generasi ke generasi, sehinggalah sampai kepada kita pada hari ini. Pembacaan Al-Quran itu adalah suatu ilmu yang diwarisi secara turun-temurun, secara mulut ke mulut, bermula dari Nabi kita Muhammad SAW yang menerima bacaannya dari malaikat Jibril. Kemudian Rasulullah SAW mewariskan pembacaan tersebut kepada para sahabat. Kemudian dari merekalah Al-Quran itu diwarisi secara musyafah, mulut ke mulut, serta dipelihara keaslian dan ketetapan pembacaannya sampai kepada kita hari ini. Al-Quran diturunkan pertama kali Nabi Muhammad SAW pada 17 Ramadan ketika Nabi berusia 41 tahun. Wahyu yang turun pada waktu itu adalah surat Al-Alaq ayat 1-5. Ketika Nabi sedang berada di Gua Hira, wahyu terakhir Nabi Muhammad SAW ialah surat Al-Maidah ayat 3. Ketika Nabi sedang melakukan haji wada, usaha-usaha pemeliharaan Al-Quran terus luput di telan zaman. Telah dilakukan sejak zaman Rasulullah SAW. Rasulullah telah melantik penulis wahyu di kalangan sahabat. Antara penulis-penulis wahyu itu adalah sebagai berikut: Abu Bakar radhiyallahu anhu, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, Uban bin Sa'ad, Ubay bin Ka'ab, Thabit bin Qais, Khalid bin Walid, Zaid bin Sabit, Muawiyah bin Abi Sufyan. Cara pengumpulan Al-Quran pada zaman Rasulullah SAW adalah melalui dua cara berikut. Hafazan oleh para sahabat yang begitu ramai. Tulisan Al-Quran ditulis oleh penulis wahyu yang dilantik oleh Rasulullah SAW. Penulisan Al-Quran pada zaman Rasulullah SAW bertumbuh pada penyusunan surah ayat secara sistematik. Penyusunan ayat dan kedudukan surah ini adalah wahyu dari Allah kepada Rasulullah dan baginda sendiri yang menunjukkan kedudukan ayat-ayat dan surah-surah Al-Quran kepada para sahabat. Perkara ini disebut dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Utsman bin Affan. Maksudnya, apabila diturunkan satu ayat, Rasulullah SAW akan menyuruh penulis-penulis wahyunya menulis ayat tersebut. Maka baginda akan mengatakan, letakkan ayat-ayat ini dalam surah yang ada menyebut tentang perkara yang begitu dan begini. Dan apabila diturunkan suatu ayat, maka baginda akan mengatakan, letakkan ayat tersebut dalam surah yang ada menyebut perkara itu dan ini. Hadis ke-668 Sunan Abu Daud dan ke-3011 Jami' At-Tirmizi. Kata Imam Tirmizi, hadis ini adalah hasan lagi sahih. Pada zaman Rasulullah SAW, Al-Quran telah ditulis di pelepah kurma, papan batu, belikat, dan tulang binatang, dan lain-lain. Apabila Rasulullah SAW telah wafat, Al-Quran itu kekal dipelihara dalam bentuk hafazan
dalam dada para sahabat dan tulisan yang sempat ditulis pada lembar-lembar yang telah dikumpulkan yang telah disebutkan tadi. Ketika itu, penulisan Al-Quran, ayat Al-Quran masih berserakan dan tidak terkumpul dalam satu mushaf seperti sekarang. Namun demikian, semuanya telah ditulis dan mencakup 7 huruf. Untuk menghindari tercampurnya Al-Quran dengan yang lain seperti hadis, maka Rasulullah memerintahkan kepada sahabat untuk tidak menuliskan sesuatu selain Al-Quran. Hal ini sebagaimana hadis yang diriwayatkan Imam Muslim dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah bersabda, "Jangan kalian tulis sesuatu dariku, dan barang siapa yang telah menulis dariku selain Al-Quran, hendaknya dihapus." Ada sebab mengapa pada zaman Rasulullah SAW Al-Quran belum ditulis dan dibukukan menjadi satu mushaf. Di antaranya, para penghafal di kalangan sahabat masih banyak jumlahnya. Nabi selalu menunggu akan turunnya wahyu dari waktu ke waktu. Kemungkinan adanya ayat Al-Quran yang memansuhkan beberapa ketentuan hukum yang telah turun sebelumnya. Penulisan Al-Quran pada zaman Khalifah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, walaupun lembaran-lembaran Al-Quran yang ditulis itu telah lengkap ditulis semuanya semasa zaman Rasulullah SAW, tetapi ia dipisah-pisah dan tidak terkumpul dalam satu mushaf. Setelah Rasulullah SAW wafat, telah berlaku perang Yamamah. Perang ini berlaku pada penghujung tahun 11 Hijriah ketika pemerintahan Khalifah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Peperangan ini adalah peperangan yang memerangi orang-orang murtad dan orang Islam yang enggan membayar zakat. Ramai penghafaz Al-Quran, hufaz, telah mati syahid, yaitu lebih kurang 70 orang. Perkara ini membimbangkan Umar bin Khattab. Kebimbangan tentang hilangnya para hufaz di kalangan sahabat seterusnya menjatuhkan usaha pengumpulan Al-Quran. Diceritakan oleh Zaid bin Sabit, katanya berikut cerita ringkasan itu. Kerisauan Umar bin Al-Khattab tentang banyaknya hufaz yang mati syahid dalam peperangan Yamamah telah membuat Umar memberi cadangan kepada Abu Bakar As-Siddiq supaya Al-Quran dikumpulkan, ditulis, dan dibukukan. Beliau bimbang akan gugur ramai lagi di kalangan mereka di tempat-tempat lain, maka pasti akan hilang ramai penghafaz Al-Quran. Pada mulanya Abu Bakar menolak cadangan Umar dan Umar berkata, "Apa kamu hendak melakukan sesuatu yang Rasulullah tidak pernah lakukan?" Dan Umar menjawab, "Insya Allah ini perkara yang baik." Umar berulang kali menemui Abu Bakar sehingga Allah melapangkan hati Abu Bakar untuk melakukan perkara ini, dan Abu Bakar berpendapat sama seperti Umar. Kemudian Abu Bakar berkata kepada Zaid bin Sabit, "Wahai Zaid, kamu adalah orang muda yang pintar, dan kami berdua, Umar dan Abu Bakar, tidak pernah menganggap kamu melakukan kejahatan. Dan kamu juga penulis wahyu ketika Nabi SAW masih hidup. Maka aku memerintahkan kamu, carilah dan kumpulkanlah Al-Quran." Zaid pun pada mulanya menolak cadangan ini. "Jika kamu semua memerintahkan aku memindahkan mana-mana bukti, tidaklah ia suatu yang berat untuk aku pikul berbanding dengan bebanan yang untuk mengumpulkan Al-Quran ini." Zaid berkata lagi, "Apakah kamu hendak melakukan sesuatu yang Rasulullah tidak pernah lakukan?" Dan Abu Bakar menjawab, "Insya Allah ini perkara yang baik." Abu Bakar berulang kali menemui Zaid sehingga Allah melapangkan hati Zaid untuk melakukan perkara ini, sama seperti Allah melapangkan hati Abu Bakar dan Umar. Maka Zaid pun mencari mereka yang ada menyimpan Al-Quran dan mengumpulkan Al-Quran yang tertulis pada pelapah tamar, kulit, tulang, batu, dan hafalan daripada penghafaz-penghafaznya. Zaid meneruskan pengumpulan Al-Quran bukan dengan hafalannya saja, tetapi disemak dengan sumber hafalan sahabat yang lain dan sumber tulisan yang ditulis pada zaman Rasulullah SAW. Zaid sungguh teliti dan berhati-hati dalam melakukan kerjaannya hingga Zaid memperoleh ayat terakhir surat At-Taubah hanya dari Abi Khuzaimah Al-Ansari yang tidak diperoleh dari sahabat yang lain, yaitu dari ayat "Laqad ja'akum rasulun min anfusakum azizun alaihi ma antum hinggalah akhir At-Taubah." Setelah selesai pengumpulan Al-Quran yang dilakukan, beliau menyerahkan kepada Khalifah Abu Bakar, dan Abu Bakar menyimpan baik-baik mushaf ini sehingga wafat.
Setelah Abu Bakar wafat, mushaf ini diserahkan kepada Umar, dan setelah Umar wafat, mushaf ini dikerahkan pula kepada anak perempuan Umar, yaitu Hafsah. Untuk pengetahuan, Hafsah juga merupakan istri Rasulullah SAW. Penulisan Al-Quran pada zaman Utsman bin Affan. Semasa pemerintahan Utsman bin Affan, Islam telah tersebar luas ke banyak tempat. Para sahabat Rasulullah SAW yang mengajar dan menghafazkan Al-Quran kepada umat Islam di segenap ceruk rantau. Ada yang mengajar Al-Quran secara satu atau dua qiraat sahaja. Daripada 7 perbedaan bacaan qiraat yang dibenarkan oleh Rasulullah SAW, maka lama-lama timbullah kebingungan kefahaman umat Islam tentang mana qiraah yang benar, atau mana qiraah yang lebih hebat daripada yang lain. Pertikaian ini menjadi makin hebat sehingga masing-masing menganggap qiraat mereka saja yang betul dan qiraat yang lain adalah salah, sehingga menimbulkan persengketaan sama mereka. Usaha pengumpulan Al-Quran dan salinan semula Al-Quran daripada mushaf yang disimpan oleh Hafsah menjadi satu yang serius pada pemerintahan Khalifah Utsman bin Affan. Faktor-faktor yang mendorong terkumpulnya Al-Quran pada ketika itu adalah sebagai berikut. Wujudnya mushaf pribadi para sahabat Rasulullah SAW. Di kalangan sahabat Rasulullah itu ada yang menulis Al-Quran untuk rujukan dan simpanan mereka sendiri. Antara mushaf yang masyhur ada mushaf Abdullah bin Mas'ud, mushaf Ubay bin Ka'ab, mushaf Abu Musa al-Asy'ari, mushaf Al-Miqdad bin Amr, dan lain-lain lagi. Setengah mushaf pribadi ini ditambah dengan catatan mereka tentang maksud atau peringatan suatu ayat. Ada juga mushaf itu yang terputus dan tidak lengkap susunan ayat-ayatnya atau surah-surahnya. Perkara ini berlaku karena Al-Quran itu diturunkan kepada Rasulullah SAW dalam tempo 23 tahun. Oleh itu, tidak semua sahabat dapat mengikuti perkembangan penurunan ayat pada Rasulullah SAW. Dan ada juga yang tidak sempat memperolehnya terus daripada Rasulullah SAW atau sahabat yang lain. Setelah sempurna penulisan semua Al-Quran, Sayyidina Utsman mengarahkan supaya semua mushaf lain dimusnahkan lagi, bagi menyatukan umat Islam di bawah satu mushaf saja. Perkara ini diceritakan oleh Anas bin Malik seperti berikut. Maksudnya adalah, selesai Sayyidina Utsman menulis Al-Quran, beliau tetap menulis surat kepada sahabat-sahabat yang lain yang menjadi wakil beliau di setiap pelosok. Aku telah melakukan begitu dan begini, mengumpulkan dan menulis keseluruhan Al-Quran. Setelah itu aku memusnahkan apa yang aku ada, maka hendaklah kamu juga memusnahkan mushaf yang ada pada kamu. Perbedaan qiraah yang membawa kepada pertikaian umat Islam. Walaupun terdapat keringanan rukhsah dalam perbedaan cara bacaan Al-Quran, hal ini telah mencetuskan pertikaian di kalangan umat Islam selepas baginda SAW wafat. Ini berlaku karena apabila mereka mempelajari satu jenis qiraah Al-Quran, masing-masing menganggap qiraah mereka sajalah yang betul dan qiraah orang lain adalah salah. Hal ini hingga ke tahap kafir mengkafirkan hingga menimbulkan persengketaan sesama mereka. Perbedaan qiraah ini lama-kelamaan menimbulkan kecelaruan di kalangan umat Islam walaupun mereka berada di Madinah dan Sayyidina Utsman masih hidup. Jika ini belum dikira lagi kekeliruan yang berlaku di tempat jajahan-jajahan Islam yang lain yang terletak jauh di Madinah. Abu Ayyub meriwayatkan bahwa Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu pernah berkhutbah. Katanya, kamu berselisihkan sedangkan aku di sisi kamu dan saling menyalahkan bacaan sesama kamu. Maka bagaimana keadaan mereka, saudara kita yang masih berada jauh dariku di negeri-negeri umat Islam? Sudah tentu lebih dahsyat perselisihannya
dan kesalahan bacaannya. Maka, ayo bersatulah wahai umat Muhammad dan tulislah satu mushaf yang akan menjadi imam. Bertitik tolak dari pertikaian bacaan yang menimbulkan persekatan inilah usaha pengumpulan Al-Quran pada zaman Sayyidina Utsman mempunyai objektif yang sedikit berbeda, yaitu untuk menyeragamkan Al-Quran pada satu mushaf saja. Kemudian Al-Quran disalin sebanyak 7 salin itu dikirimkan ke jajahan Islam yang lain. Utsman meleraikan perbedaan bacaan Sabtul Aruf yang ada dan usaha ini. Ini bukan calang-calang pekerjaan. Memerlukan usaha menyeluruh dan tekun daripada sahabat seperti Zaid bin Sabit, Abdullah bin Zubair, Sa'ad bin As, Abdurrahman bin Haris bin Hisam, jumlah naskah mushaf Utsmani. Terdapat beberapa pendapat dan pandangan ulama tentang jumlah naskah mushaf Utsmani yang telah ditulis dan dikirimkan oleh Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Tentang jumlah sebenarnya naskah Utsman bukan satu perkara yang perlu didebatkan, karena yang perlu diketahui daripada mushaf Utsmani yang berasal daripada beberapa naskah itulah berkembangnya penulisan dan pencetakan Al-Quran selepas itu. Naskah-naskah Al-Quran inilah kemudian digelar sebagai Al-Quran Mushaf Utsmani atau Al-Quran Rasm Utsmani sebagai memperingati jasa beliau yang amat agung itu. Perbedaan dalam pembacaan Sabtul Ahruf. Apakah ini dimaksud Al-Quran diturunkan hingga 7 huruf? Cara singkatnya, ia adalah seperti berikut. Ia bermaksud Al-Quran diturunkan dengan 7 logat bahasa Arab. Terdapat sebagian perkataan dalam Al-Quran yang diturunkan dengan 7 perkataan yang berbeda, yang mana semua perkataan itu maksudnya sama, cuma setiap bangsa Arab menggunakan perkataan yang berbeda. Ia adalah memudahkan umat Islam itu memahami Al-Quran. Ia kekal hingga di zaman Utsman radhiyallahu anhu. Utsman radhiyallahu anhu akhirnya mengerahkan agar Al-Quran dibaca dengan logat Quraisy karena muncul perpecahan dan pergaduhan secara muslim lantaran Al-Quran dibaca berbeda-beda sehingga semuanya daripada Rasulullah. Rasul SAW membenarkan para sahabatnya membaca Al-Quran mengikut lahja logat dialek mereka sendiri, yang mana mereka semua adalah berbahasa Arab yang sama seperti bahasa Arab Al-Quran yang diturunkan itu. Mereka di kalangan para sahabat itu terdapat variasi bacaan yang diperakui sah oleh Rasulullah sendiri. Hadis menunjukkan Al-Quran itu diturunkan dengan 7 huruf berbeda, ialah seperti berikut. Hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas. Rasulullah SAW mengetahuinya. Maksudnya Jibril membacakan kepada aku Al-Quran dengan satu cara saja, maka aku berulang menintanya supaya ditambah dengan bacaan lain. Maka Jibril pun menambahnya hingga lengkap 7 perbedaan bacaan. 7 perbedaan bacaan yang disebut dalam hadis ini bukan bermaksud qiraah 7. Berikut merupakan pendapat tokoh-tokoh ulama ilmu tajwid tentang 7 bacaan berbeda. Mujahid, Imam Al-Jari, Ad-Dimyati, Ibnu Jarir. Walaupun begitu, pendapat Imam Al-Jari mengenakan qiraah kepada 10 imam saja adalah lebih terpilih daripada pendapat-pendapat lain. Terima kasih, mohon maaf apabila ada yang kata yang salah.